Kei te whakanui ngā uri o Tauranga Moana i tō rātou Tauranga Moanatanga mā roto mai i te kapa haka, te hākinakina, me ētahi kaupapa whakamahara hītori pērā i te pakanga o Pukehinahina, 150 tau ki muri nei. He rā whakanui i a Tauranga Moana, i a Tauranga Tangata. He whakaharuru anō i te whenua, ā, he whakakoakoa i te hinengaro, te tinana, me te wairua. I tīmata ngā mahi i te pō o te Rāmere, ā, ko te taki i ngā karakia te whakatau i te mauri. Katahi, ko te, ko te whakataetae tuatahi he, he kairoro. He pai tēnei nā te mea he whakakotahi i a Tauranga Moana, ngā iwi e toru, ngā hapū katoa, ngā marae, nē, ka taea ngā whānau o ia marae hapū te tū ki te whakakotahi i a rātou i roto i ngā mahi a ō tātou mātua tūpuna. Mai te tīmatanga o ngā mahi whakaharahara, tūturu he whakaora i ngā mahi a ngā mātua tīpuna, He whakamaumaharatanga ki ngā rautau 150 o ngā pakanga ki Pukehinahina. Ki au nei āe, engari koira noiho mā tōku uru atu ki te awhina mō ngā whakaritenga o Pukehinahina, ā, ki te nuinga o te rangatahi, kare te tino mōhio. Kua whakaako au ki ngā rangatahi, kua pā mai, tō rātou, ō rātou pūmanawa, ō rātou kare ā-roto ki te kaupapa. Ko te tūmanako kia kawea ēnei ahurei a Tauranga Moana, Tauranga Tangata ia tau. Tino rawe ngā mahi, he pai te kite anō i ngā tangata nō Tauranga nei engari e noho ana ki wāhi kē, ki tāwāhi, ki Akarana, ki, ki ngā, ki ngā tōpito, tōpito katoa o Tauranga, nō reira. Ka tika rā e kore i tua atu, mā ngā ahurei pēnei me ōna kaupapa katoa e ora ai te iwi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.